Yo lo voy a hacer. Espérate, güey. Ahí está. Güey, mira el tamaño de esto. Se lo va a acabar todo. Hazle que haga más berrinches, güey. Te lo aviento, Te lo aviento, güey. ¿Qué le avientas? ¿El contenido desde tú o qué pedo? No solo lo va a hacer. ¿Está bien grande esa cosa? Tienes que volver a perder No se ve. ¿Qué es eso en tu mano? ¿Qué es eso en tu mano? Un burro y... También, ¿no? Claro. el